Wann mir Schmäerz oder Schwieregkeeten an eisem Liewen hunn, kann eist Häerz ganz liicht batter ginn a mir verléieren all eis Freed an dësem Gebiet. Froe mer Gott fir en Häerz, dat wéi e Kristall duerch d'Léift vum Härgott erliicht gëtt. O du matleedege Gott, schenk mer en Häerz, dat wéi e Glaus mam Liicht vun denger Léift erliicht gëtt. A gëff mer Gedanken, déi dës Welt duerch d'Ausschéissunge vun himmlescher Gnod an e Rosegaart verwandelen. Gëff mer Gedanken, déi dës Welt duerch d'Ausschéissunge vun himmlescher Gnod an e Rosegaart verwandelen. Gëff mer Gedanken, déi dës Welt duerch d'Ausschéissunge vun himmlescher Gnod an e Rosegaart verwandelen. O du mitleidvoller Gott, schenke mir ein Herz, das wie ein Glas erleuchtet werde mit deiner Liebe Licht und verleihe mir Gedanken, die diese Welt durch die Ausgießungen himmlischer Gnade in einen Rosengarten verwandeln. O Dieu compatissant, donne-moi un cœur qui s'illumine tel un cristal à la lumière de ton amour et par les effusions de la grâce divine, accorde-moi des pensées susceptibles de changer ce monde en un jardin de roses. Accorde-moi des pensées susceptibles de changer ce monde en un jardin de roses. Accorde-moi des pensées susceptibles de changer ce monde en un jardin de roses. O du Deus compassivo, dota-me de um coração que semelhante a um espelho se ilumine com a luz do teu amor e concede-me um pensamento que possa transformar este mundo em um jardim de rosas através da graça espiritual. O thou the compassionate God, bestow upon me a heart which like unto glass may be illumined with the light of thy love, and confer upon me thoughts which may change this world into a rose garden through the outpourings of heavenly grace. Abdul Baha.